así que tranquilitos. Para empezar, entonces un gusto que estén aquí, que se hayan atrevido a estar en este espacio tan lindo y a que nos arriesguemos a crear piezas en cerámica. Generalmente consumimos toda la vida cerámica y desconocemos cómo es todo el proceso de creación. Entonces, mucho gusto, mi nombre es Byron Silva, Teodoro Duque, Así yo no me presenté. Y vamos a estar aquí apoyándoles en todo el proceso de creación. Este proyecto, si han visto, ¿cómo se llama? ¿Lo reconocen? ¿Lo recuerdan? Ay, Dios mío. Sonidos del río Fucha. ¿Qué nos evoca ese nombre o esa palabra? ¿Qué creen? ¿Qué intuyen? Cuando existía la navegación para comunicarse. Ajá. Sí. Ajá. Entonces aquí vamos a conectar tres cosas. Sonido del río Fucha. Sonidos, una cosa es lo que suena y otra cosa son las memorias, los recuerdos que nos quedan como esos recuerdos que nos siguen sonando de algún modo, ¿no? Del río Fucha. Y lo vamos a conectar con la creación cerámica. Ahorita Teo, mientras tanto, les estaba hablando de varias cositas. Él lleva mucho tiempo en este proceso de creación de piezas sonoras, de cerámica sonora. Entonces ahorita nos va a hacer como la introducción y pues a todo el proceso de creación de una pieza de estas. Entonces conectar el sonido del agua con la cerámica y cerámica colectiva. ¿Por qué colectiva? ¿Qué se imagina? ¿Qué pasará? ¿No intuyen algo? Es un medio de comunicación. Sí. Y por otra parte, porque al final vamos a crear una gran pieza cerámica que vamos a instalar de forma colectiva. Que era lo que decían ahorita del mural. El gran mural. Ajá. ¿Sí? Dentro de todo este proceso de creación, esto que ustedes están iniciando hoy es una beca. Y esa beca pues incluye una cantidad de materiales, un kit de materiales con herramientas, pasta cerámica, y la idea es que aprendamos todo el proceso de creación para que las piezas que se hagan, la idea es que los ejercicios que les vamos a poner, pues tenemos como premeditada cuántas sesiones son. Sin embargo, algunos se demorarán un poquito más, que nos alcanza, y si son un poco más ágiles pueden trabajar otras piezas que igual se van a hornear. Si por algún motivo no alcanzan a hacer otras, igual se van a llevar el material, pueden crear con sus herramientas en casa y van a traer las piezas en este mes, en 2 meses, el otro año, cuando consideren, para hornear sus piezas. La idea es que sea un proceso que ustedes puedan ir ampliando el proceso de aprendizaje, ¿sí? Que se puedan llevar todo este conocimiento a casa y lo puedan proyectar ¿a qué? A distraerme de pronto del trabajo, a compartir con mi familia o a crear mis piezas para consumir en mi casa, o de pronto si alguna o alguno quisiera proyectarlo en un emprendimiento, también perfectamente lo pueden hacer. Nosotros llevamos, este espacio lleva desde el 2013, es un espacio digamos que inició de forma privada en el hacer de las artes plásticas, pero en el 2019 se abre al público para aprendizaje en el área de la cerámica. Entonces, pues digamos que contamos con el conocimiento y la idea es que aprovechen todo ese conocimiento que está allí, ¿vale? Entonces, para empezar, ahora sí, de una, entrar en materia. Ah, bueno. Entonces, sí. Porque es a la circunvalar. Lo mismo que yendo para San Cayetano también hay otro. Ah, no, Policarpo. Siempre fue así, creo que siempre fue eterno. Bueno, acá les voy a mostrar algo. Digamos que esta ya yo reforcé todo el pegue, Sí. ¿cierto? Muy suavemente, lo que voy a hacer es darle una forma esférica, ¿sí? Pues ya les dejo a su criterio, ustedes quieren trabajar esa forma ovoide, ¿sí? Si lo quieren así en forma de huevito, analizar muy bien y eso, ¿vale? Pero lo importante es que lo que les decía al principio, no vayan a apretar tan duro, porque cualquier hueco, cualquier depresión que se genere va a ser muy difícil poderla reparar, ¿vale? Tiene que volver a empezar, tal cual. Una papaya y ella me hizo felices. ¿Usted cómo llama? Es que lo único que le... ¿Qué dijo? ¿Qué es lo que está pasando aquí? Es que ella compró un aguacate y yo Es que compré ella una está como papaya. Y ella hizo una auyama porque es que a ella le gustan mucho las auyamas. Como un frijolito, porque... Qué milagro se calmaron.
Y aquí como le doy otra forma. ¿Qué forma quisieras? ¿Cómo bajar un poquito más? Digamos, uno al principio cuando está comenzando a trabajar eso, como que la cosita, como que cuidado, pero no, uno ya después con el material ya lo hace con más confianza. No es que sea un agresivo, sino con más Mamá, hágale la playa para que haga un para que una llamita. Ahí se va apachurrando un poquito, ¿no? Es suavecito, porque finalmente así te quedó la estructura al principio. Cuando el material está muy fresco, creamos estructura, o sea, se deja malear tanto que podemos crear lo que, pues ya la forma que queramos. Me gustaría que el río se encontrara como yo lo conocí. Yo era muy niña, me traía cada 8 días a la iglesia San Cristóbal a la misa, usábamos alpargatas, nos metíamos por un orillito a mañana los pies. Era muy lindo el río. Pasó el tiempo y cuando lo volví a ver, ya no era río. Ya era un degenere. Pero como decimos todos, de grano en grano la gallina llena el buche. Pero lo que hemos escuchado era que era un territorio limpio, nos daba mucho oxígeno en la parte superior, había naves, había muchos animalitos, no sé en este momento cómo se les llamaban, pero todo era a base de la naturaleza, todo era el contorno. Y en este momento pues ya no estamos viendo nada de eso. Todo suciedad, ¿no? Y al otro día de la primera comunión yo me vine estrenando mis zapatos y mi hermano también se vino con sus zapatos nuevos, pero como el río lo teníamos que pasar era por un ladito de piedra en piedra, como dijo una señora por acá. Mi hermano le gustaba era quedarse agarrando sapitos y pescaditos chiquiticos porque veíamos los pescados ahí. ¿Qué pasó? Que en una de esas mi hermano metió mal la pata y se le fue el zapato y el río se llevó el zapato. Y nos tocó volvernos para la casa. Y usted, por alcahueta, también tome. Y el otro tome por perder los zapatos de la primera comunión. Esa es mi anécdota que yo tengo del río. Entonces eso es una responsabilidad de uno mismo. Ahí está el granito de arena que uno debe aportar. Si uno tiene cosas que reciclar, pues uno mira saber reciclar, para eso le enseñan a uno que en bolsas blancas, que en bolsas verdes y no botar todo. Desde ahí empezamos a cuidar el medio ambiente, sabiendo reciclar para que no vayan a los desechos al río, no haya contaminación. Entonces, muchas gracias. Solamente quiero agradecer por los relatos que acaban de decir, que nos dimos cuenta. Muchas personas de pronto no sabíamos cosas y con el relato de los otros, con este tejido, pudimos crear un mensaje, una reflexión colectiva. Entonces, gracias por cada uno de los relatos y esperemos que durante el proceso pues sigamos haciendo ese tipo de reflexiones. Quiero contar una vivencia. Hace muchos años estuve en el Bosque del Silencio, que aquí lo tengo. Es en la postal del Bosque del Silencio, que estuvimos allá donde nace el río Fucha. El agua es muy cristalina, muy bonita. Entonces me inspiró para hacer un poema que dice así, se llama Un diamante en la hojarasca. Fue un día de verano muy soleado que el destino de este sitio me llevó para ver las grandezas que tenemos y que no las valoramos por error.
El bosque del silencio así se llama y su nombre nos invita a meditar, porque allí solo se escucha el silencio, no hay cabida para hablar, solo pensar. También tiene otro nombre muy bonito, el delirio, porque allí se va a soñar, y es por eso que les cuento algo increíble que viví en este sitio, algo especial. Caminando por senderos tapizados con las hojas de eucalipto verde mar que caían para hacerme un homenaje e invitarme a volver una vez más. De repente, sorprendida y admirada, divisé entre la hojarasca algo muy bello, una hoja que tenía forma de estrella y encima reposaba el más fino cristal. El cristal era una hermosa gota de rocío acompañada de una luz multicolor, y el sol que se asomaba a sus rayos penetraba, formando un gran diamante del más alto valor. Extasiada me encontraba al ver tanta belleza que Dios con su grandeza nos quiso regalar, pues este era un diamante formado de una gota que la naturaleza creó para soñar. Está en ese trabajo tan hermoso como es el contacto con la arcilla, la percepción, cómo moldeamos, cómo también conversamos con la arcilla, estamos en contacto con los elementos, la tierra, el agua, el fuego. No es algo que esté aparte, no lo entendemos y lo interpretamos de manera externa, sino que lo incorporamos. De cierta manera, también es un llamado como a cómo incorporamos esta palabra que damos ahora, que tomamos, que no lo llevamos, que lo interpretamos y cómo lo transformamos. Entonces, eso es como la invitación a esa reciprocidad de ese espacio. Un pequeño homenaje en honor a los profesores y también a los compañeros por el trabajo tan magnífico que nos enseñaron a hacer. Se llama Manos Toderas porque las manos lo hacen todo. Manos toderas las que Dios creó, llenas de encanto, amor y poesía, y cada cual con ellas expresamos lo que en el universo nuestro Dios creó. Benditas para siempre sean nuestras manos, pues con ellas nuestros sueños expresamos, plasmando en un poquito de greda pensamientos, formando un universo de ideas y talento. A nuestros queridos profesores agradezco su enseñanza con amor y gran cariño, pues su tiempo tan valioso han dedicado lo que hoy nos llevamos aprendido. Gracias.